Ja, isiginnaarisuartaatinnut tikilluaqqigitsi episode 2-mut. So. Ullumikkut eqqartussavagut spillit filmillu. Uanga eqqartussavakka spillit, taamalik Qillannguarlu filmit eqqartussavai. So. Qanittukkunni spillerpakka spillit marluk, GTA 5 taavalu Portal 2. Taakku eqqartussavakka naggataavatigullu nalilerlugit. So. Qaammat kingulleq GTA 5 saqqummerpoq, septembarip qassinganiunerpoq. Rockstarikkullu sanasuullutik. Taakku nunarsuarmi spilliliullaqqinnerpaat ilaanniipput. Angisoorujunnik spilliliortarput. Sananikuuai GTA seriat ikattut. So. Ikanneri sananikuusai nuannertorujuupput. Taanna takussuarpoq qanoq innersoq. GTA aallartiinnarlugu maluginersaavara grafikkia. Siullerninngaanniit kusanarnerujussuuvoq, soorlu PS4-moortussaagaluartorluunniit imaluunniit nakuunermut. Kusanartorujussuuvoq nunataa tamaasa biilitai assut qillerput. Inuttaatut kiinakkujussuit allallu sanalluangaasorujuullutik. Inuttaasut pingasuupput Michael, Franklin taavalu Trevor. Taakku inuttai tamarmik immikkuullaqittunik oqaluttuassartaqarput, soorlu Michaeli qangalili tillinniartartuuvoq pisoorsuullunilu, taava kisianni ilaqutanilu ajornartorsiuteqaannavillutik. Franklini gangsteriusaavoq, qernertormioq, inupiluaraasannguaq tillinniallaqqittoq, kisianni Michaelip ilinniartuutaasannguaq. Trevor inuk iluanngitsuuvoq, iluanngeqqinnaaq kamaannartoq, tillinniarnermut profarujuk, inunnillu toqoraarusuinnaavittoq, ajortuliorusuinnaavittoq. Ingasattajaartorujuuvoq. GTA 5 spillerlugu nunataa takullugu utersaarnartorujuuvoq. GTA San Andreasimut spilleqqaarakku nuannernersaagami taanna GTA seriani. Nunataajaasiit assut nuannerpoq, ingammik qaqqartarujussuit tassa pinnguarfigalugit nuannertorujuuvoq. San Andreasi assorujuk angisoorujuuvoq. Biilerattaarluni nuannerpoq San Andreasimi. Qaqqartarujussuit nuannerput San Andreasimi. Taama illoqarfimmiilluni San Andreasimi nuannertorujuuvoq. Torrattorujuuvoq imaqartorujuullunilu. Oqarpunga San Andreasimiittut. Illoqarfittaa assorujuk uummartissimavaat assigiinngitsorpassuarnik pisoqartarluni aqqutaani. Soorlu politiinit malersortittut, inupiluusertut, tillinniartut, imaluunniit ikioqqusut arlaannik. Spilleq pissanganarpoq, nuannerpoq, illarnartarpoq. Taavalu imminut torragilernartarluni soorlu arlaannik iluatsitsigaanni oqarnartarluni: Aa, pitsaasunga. Missionitakujuit assut nuannerput, tamaavisa immikkut torrassuseqaqqinnaarput. Assorujuk oqaluttuassartaat sanalluarsimavaat, itisoorujuuvoq, oqaluttuassartaalu pingasuullutik immikkut tamarmik. Uanga spillertillugu GTA qinngerinersaavara nakersaataa. Sorsulluni nakersarniasaarluni qinngernartarnermut taorniararakasik baggrundiannut ilannguteriasaartarluni tammarnartarluni ilaatigut. Oqaluttui tamarmik torrallassimavaat, tullooqqissaarput inuttaanut. Spillitaa angisoorujorujorujorujussuuvoq. Skyrimimulluunniit sanilliussinnaavara angingaarmat. Suu. Taamaanngitsingaaq. GTA 5-imi immaqa inuusuttunut, inersimasunut, sorsuttunik, oqaluttuanngitsunik, inupiluusertunik. Illarnartunik, ingasattajartunik, eqqumiitsunillu nuannarinnittunut GTA tulluttoriavoq. GTA 5-imi niaqunik sisamat affarlu tunivara. Taava nuannertigaaq. Joo. Taava massakkut takussavarput Portal 2. Portal 2-mi suliffeqarfiusannguamiipputit Aperture Science-imik atilimmik. Taava inuttaavoq kinaagaluarnerpoq arnaq spilli tamaat nuinngitsoq. Inuttaa eqqaaneqarpallaanngilaq, atia eqqaaneqaraluarpoq puigorpara kisianni. Taava saniatigut ikiorteqassuutit robotiarannguamik inglaaneramik illarnalaartukasimmik sianiusattukasik. Taava taassuma ikiuussuaatit Aperture Science-iminngaanniit qimaaniarsaralutit. Taava aamma akeraqarpoq atilik GLaDOS. Arnaq roboteq ajuusattukasik. Taassuma aquppaat suliffeqarfik tamaat. Taava tassani aqqusaartussaassuatit nalorsittaaruterparujuit GLaDOSip tunniussai. Tamarmik nalorsittaarutit sanalluagarujuupput, eqqarsaatigilluarsimavaat sanasuisa assut. Aallaqqaammut nalunanngitsuaqqaniit aallarteriarluni nalunarsiartuaartussaapput. Nalorsittaarutit ikannerpaat qarasat atoqqissaarlugu arlaatigut nalorsittaarutit piareerniarsarisartussaapput. Nalunalaarsinnaasarput ilaatigut kisianni aamma nalunanngitsuaraasarluni ilaatigut. Portal 2 spillerlugu misiginartorujussuusarpoq kisimiilluni arlaannilluunniit isigineqarluni malinneqarluni. Inoqanngitsorujuugami spilli tamaat, inuttaa ataasiinnaavorluunniit robotillu marluk. Aamma ataasiinnaapput inuk. Taava ilaatigut ersinarlilaartarput, sooq pinerpoq. Atmosfæria imaattulaartarami, eqqumiillilaartarami ilaatigut torrattorujummik. Aamma nipilersuutai assorujuk eqqumiikkajaaramik tulluullutillu atmosfærianut. This was a triumph. Nipilersuutai ikannertigut malunnarpiarneq ajorput. Ilaatigullu nipilersuuteqanngivillarluni. Taamaallaat sound effectikujuit nipit. Taamaammat oqarneratut kiserliornartorujuuvoq spillerlugu ersinarlunilu. Spilleq grafikkinngitsorujuuvoq, suli ulloq manna tikillugu kusanartorujuuvoq. Sanalluagarpasittorujuuvoq, soorlu ima 2013-imi sanaaq. Qangalilaarli saqqummernikuugaluartoq. Oqaluttuassartaa itisoorujussuuvoq, isertortunillu aamma peqarpoq assigiinngitsorpassuarnik. Soorlu Ratmaniusannguaq angut spillimi nuinngisaannartoq, kisianni ineerannguani titartagai takusinnaasut easter eggikujuit nanisassat. Sumulluunniit pulagaanni nassaassaasinnaasarput Ratmanit titartagakujuit imaluunniit allarparujuit kaffisorfikujuit. Spilleq uannut qattunnarluni ajorpoq, nuannertuaannarpoq. Nalorsittaarussutai nuannertarnermut oqaluttuassartaalu soorlu itisuligaluttuinnartarluni tamatigut spilleraanni. Usi GLaDOSi takulluarussiuk soorlu arnaq nivingasoq ersinartumik. Suu. Portal 2 siunissalersaarutinnut unammillernartunik seqquusartunillu nuannarinnittunik tulluuttorujuuvoq. Misilinnikuunngikkussiuk misilittagaqarparsi. Utaqqissuunga. Taava Portal 2 niaqunik pingasunik tunivara. Nuannermat. Taava massakkut saqqummertussanut spillinik saqqummernikuunullu. Taava siulleq saqqummertussaq Beyond Two Souls. Oktoberip 8-ani saqqummerpoq. Nuannerunartorujuuvoq. Imaattukkunnut Heavy Rainikkunnut sanasut sanaarivaat. Torrappasittorujuuvoq. Taava tullia Pokémon X and Y. 3DS-imuugunarpoq. DS-imuugukkuni. Oktoberip 12-ani saqqummerpoq. Taava Legortartunut Lego Super Marvel Superman. 22-ani saqqummissaaq. Taava sisamaat Sonic Lost Worlds oktoberimi 29-ani saqqummissaaq Wii U-mut. So. Taava Battlefield-ikkunnut faninut Battlefield 4 saqqummissaaq oktoberip 29-ani. Qilanaarnaq. So. Tassaagunarpoq. Massakkut piareerpunga. Nuulerpugut Malikkunnut Kumullu. Filmi oqaluuserissavai. Nuunniarta. Filmeqisamik tikilluaritsi. Uanga ateqarpunga Malik. Uanga Qillannguaq. Ullumikkut filmeqisamik sammissavagut uumasut pinngortitalerinerlu. Sail. Sunama? Filmi siulleq sammisassarput Spies og Glistrup. Tuluttut Sex, Drugs and Taxation. Taamatut titleqanngikkaluarpoq ilaa kisianni imarisaa. Naa, tuluttut taama. Aa, okay. Taava tullia Planes, tegnefilmi. Tegnefilmi, grafik. Animation. Animation. Pingajualu Riddick. Riddick. Massakkut Spies og Glistrup. Ja, uanga Simon Spiisimut oqarniaannaq. Spies og Glistrup. Takussavarput qallunaat filmiliaat traileria. Aana. Jeg er i gang med at hjælpe ejeren Simon Spies med en større virksomhedsovertagelse. Mogens Glistrup, jeg repræsenterer Spies Rejser. Det må hun tage min advokat. Simon Spies er ikke noget godt selskab, Mogens. Han er en driftig forretningsmand. Undskyld mig, men hvor er alle de der fine herrer, som vi har tænkt os at tage røven på? Altså, mit tilbud, det varer jo ikke evigt. Faktisk, så tror jeg, det er 50.000 kroner mindre per minut. Tager du ikke tid, Mogens? Mine damer og herrer, vi er nu i rejsebranchen med egne fly. Vi sælger billige rejser til Mallorca. Vi sælger drømme om fest, jo. Spis, vær fræk og Spis, rejs og vær glad. Ja, det var det, jeg sagde. Spis, rejs og vær glad. Det var mig, der sagde det. Spis, rejs og vær glad. Filmi illit qanoq igaajuk? Tassa uanga nuannaaqaara. Pilou Asbæk, Nicolas Bro. Skuespillernerat. Pikkoreqaat. Suu. Taamaallu uanga ajoriinnarpara imaattoq. Tassami ukua aamma karakteriat inuttaanerit taakku eqqumiitsumik nipeqarami tamarmik. Soorlu taanna Spiisiusaartoq. Ni, ni, ni. Ila paasissaarpiannginnami taamatut oqaluinnaavikkami. Taannartaa uanga paasiuminaatsilaarpara. Underteksteqanngeriarmat aamma filmi. Taava tassa immaqa qassit 75 procentiinnaat, 60 procentiinnaat filmi immaqa paasivarumaarpoq. Uanga paasilluarpara. Okay. Immaqa qallunaatut kakkappallaarsimagunannginnama uanga. Yes, taava aamma oqaatigineqarsinnaavoq meeqqanik naleqqutinngilaq imaattoq, mattaangasukujunnut ulikkaarami. Taakku ilaanni takullugit tupannalaartarput. Taamaannalaarput. Kisianni tassami. Ajuu. Kan du stoppe ham? Ej, det kan du da ikke, Simon. Han er din bedste ven. Vi svømmer i penge, men hvad har mennesket brug for? Hvad har jeg brug for? Jeg troede efter alt, hvad jeg har gjort, at du ville stå op for mig. Simon skal igennem nu. Jeg vil også have en kvinde. Og kærlighed og en familie. Gift dig med en ung kvinde. Jeg ved ikke, det er Mogens. Taava tullia Planes. Kaffimmik aallalaarpunga. Hej, Mark. Hej. Traileri takutiinnaassavarput. Suu. Aana. Qanoq isumaqarpit? Assut uanga pikkunaatsisoqaanga. Oqaluttuartaa ilimagisannik ingerlaannaq qanoq uannut pissangananngivilluni taavalu meeqqanik mikinerusunik tulluarnerugami. Assut uanga nuannarivallaarnga. Aamma uanga pakatsivunga. Allat filmit saqqummiiaarnikut assigiipajaannginnaramigit oqaluttuartai. Suu. Uteqqipajaaginnarsimagamikkit soorlu McQueenikkut kamanilu taakku Bomliusannguaq. Bomli. Taakku uteqqipajaarsimavaat aamma timmisartut taavalu taanna kinaanerpaaq. Allarpassuillu ilisarnartorparujuit. Uteqqissimagamik. Naa. Pakatsinarpoq uannut. Kisianni immaqa mikinerusuugaluarutta nuannarissagaluarparput. Suu. Ja. Meeqqanut tulluarnermut taanna film. Taava pingajuat Riddick. Sumut killippugut? Pingajuat killippugut. Riddick. Trailer takulaartigu. Yes, Riddick. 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 Yeah. Don't know how many times I've been crossed off the list and left for dead. So this ain't nothing new. Bounty hunters. I've been hunting Riddick for 10 years. He's the most dangerous man we've ever tracked. Bounty's been doubled. I've come to collect your head in a box, right here! So yet again, we play for blood. This is a man who sees in the dark. Nå, Malik. Illit qanoq isumaqarpit? Tassa isumaga taanna uterfigissavarput oqaatigilaarlugu Vin Diesel inuttaasoq taavalu Katee Sackhoff. Imaattuminngaanniit nalunngilarput Battlestar Galactica TV-serie. Riddick asukiaq, uanga immaqa imatut taasinnaagaluarpara immaqa naalisarnerusoq imaattoq oqaasiminngaanniit ridiculous. Taamaalaarami. Suu. Vin Diesel ingattarsilaarami. Pikkunarnermini aasiit soorlu. Yeah. Taamaasattorujussuugami. CGI-rtaa uanga. Ja, ja, taakku. Makaagilaarpara. Uumasutaa taakku fiaqaat. Suu, aamma planeter. Ja. Tassami kusanalaarpoq taakku wide shot-ikujuit kisianni effektitai. Pop, pop, pop. Time's up. Yeah, let's cut him loose. You're not afraid of the dark, are you? Naliliisugut. Taava massakkut naliliilerpugut. Aappi. Simon Spies. Naamik, siulleq Spies og Glistrup. Qassilerpiuk? Uanga. Niaqqumarluk. Paasisaqarpiannginnama. Illit? Uanga immaqa pingasut, naa. Mark niaqqut sisamat. Skuespillernera uanga torraginermut, Kaffimik aalleqqilaarpunga uanga. Naliliisugut. Planes. Nå, qassit? Uanga ataasiaffarlu niaqqut tunissivara. Pakatsinarami uannut oqaluttuallu uteqqipajaaramikkit. Qallunaatullu oqalukkamik. Suu. Nutserneqarsimagami taannartaa. Uanga immaqa qassit. Meeraasimasuuguma immaqa sisamat tunisimassagaluarpara. Kisianni inersimasutut marluinnarnik tunisariaqarpara. Riddick. Illit qanoq isumaqarpit? Immaqa markit niaqqut, naa, pingasut, pingasut. Illit? Uanga marki niaqui marluk, marluinnaat. 80-ikkunni isiginnaartagukku filmi taanna immaqa torragersuaasigaluarpara. Soorlu makku Sylvester Stallonekkunnut eqqaanakujuusannermut taakku Rambo taamaakujuttut filmit, ila torranniakujuttut. Taamaattumik marluk, niaqqut marluk. Taava Markimut aasiit uteqqiinnassuugut. Mark, takanna. Massakkut naggasiutigalugu iPhone-ikkut appit pingasut eqqaalaassavakka. Nummer 3, siulleq, Simple Rocket. Nammineq raketsiliorsinnarluni arlaannik misiuneqattaarluni. Raketseq qanorluunniit sananeqarsinnaavoq nammineq illit toqqassuat. Atortussaat ilaareerput anguniagassallu ikalaartukasiullutik. Suu. Taava nummer 2, Plant versus Zombie 2 taava. Zombiekujuit toqorarlugit naasut atorlugit. Itsitaani anginerujussuuvoq nunataa sivisunerulaarlunilu spilli tamaat. Nuannernerulaarpoq allanillu naasunik peqarluni. Misilinnikuunngikkussiuk misilittariaqarunaraluarparsi. Suu. Taava etsi nuannernersaat Badland. Timmiaqqaaqullugit nuna kusanartorujuk aqqutigalugu ingerlaarfigalugu taava arlaannik ajortunik pisoqartaqattaarluni nalorsittaarutikujunik nammineq paasiniagassanik qanoq iliussinnarluni. Kusanartorujuk spilli taava nuannerpoq aliikkuullunilu. Assigiipput ila aliikkut. Suu. Misilinniarisigit. Taava massakkut naavugut. Facebookimiippugut aamma. Una ujarussiuk nassaarissuarsi. Likersinnaavarsiusi. Likerlugu. Asseqartarunarpoq. Sukuillu. Amerlasoorsuit. Takuliarisiuk. Suu.